Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-akini n wass-akini n 11 sutamber 2021, aql-aɣ d ass n ssebt, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen srid-akini, d srid. À mes souhaits. Nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, ad neqqim yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura. Nxeddem-d srid, axaṭer isallen ttɣawalen, ttɣawalen isallen, ɣef wayenni nenna-yas ad neqqim yid-wen bac ad ten-id-nawi yid-wen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ ula d kunwi. Surfet-iyi am teckikt-nni iwet ubeḥri. Tanemmirt. Ihi akka, am akken ur tebnam ara fell-aneɣ srid-akini, ass-agi, nwulef, qwam quand même, mačči akka ttwaliɣ tura, drus akk ya, ḥseb, ttwaliɣ 9, yettali 8, 9, lbaraka f leqlil, ad nawi kan isallen ineggura, newwi-d kra fell-asen ɛla kulli ḥal uqbel, meɛna ad ten-id-nɛiwed avec un peu plus de détails, ladɣa awal i d-yewwi ass-akini Ɛibud Milud di Tigejda, anda yettprépari la JSK la saison, donc le premier stage, ɣef teɣzi n 10 yyam. Donc, nenna-yas ad d-nawi, wa d-nawi quelques précisions diɣenni, wa d-teslem même i Ɛibud d acu i d-yenna. Diɣenni, ad d-nawi ɣef terbaɛt taxṣimt n la direction actuelle n la JSK, Crif Mellal, la direction taxṣimt, akken teẓram, le conseil d'administration Yazid Yarican, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, teffeɣ-d tteswira belli yewweḍ-d di taggara, tameddit-akini, yewweḍ-d ɣer Lezzayer, yewweḍ-d ɣer Lezzayer, ad nwali tteswira-yakini. D'ailleurs, atta i d-yeffɣen, il est sans origine, ur d-nnan ara wi tt-id-yewwin, mais partagen-tt aṭas les pages Facebook. Yesteqbel-it-id, neɣ yerǧa-t-id, deg unafag Houari Boumediene di Lezzayer Tamaneɣt, akka tettwalim Racid Azwaw. Donc, Yarican yewweḍ-d, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ass-agi diɣenni, yiwen le communiqué, qqaren-d belli Yazid Yarican ad yexdem une conférence de presse ass n letnin, taggara mačči ass-agi ara tt-yexdem, ass-agi i d-yewweḍ. Donc, aṭas ineɣmasen yerzan ɣer l'aéroport bac ad t-id-steqsin, bla ccek ad teslem d acu ara d-yini di tilivizyuwat yemxalafen. Amxaṣam yettali, yettali de plus en plus gar snat les directions, la direction Crif Mellal akk d la direction n Yazid Yarican. Donc, bla ccek ad d-ilint des déclarations. Nniɣ-awen, yeffeɣ-d wulɣu ass-akini s yisem dima la société par actions JS Kabylie, akka t-id-tettwalim dakini, anda i d-xebbren belli ad yexdem une conférence de presse ass letnin 13 septembre ɣef 10 uzal di ṣṣala les conférences de Bel Air, d yiwen n lbâtiment d-yezgan i 50 rue Kerrad Rachid n Tizi Ouzou, anda yella le siège du CSA JS Kabylie. Donc, dinna yexdem, akken teẓram, mazal la direction n Yazid Yarican, à partir uzekka, iɛewwlen ad ruḥen ɣer le siège la JSK bac ad t-id-récupérin. Ur neẓri ara amek ara yeḍru wayakini. La direction n Crif Mellal, est-ce que ad teqbel ayakini neɣ xaṭi? Nekni nettabaɛ les faits u diɣenni les documents. Mi ara nwali un document comme le registre de commerce modifié, avec la signature du directeur régional n CNRC, daki di Tizi Uzzu, rrif le siège de la JSK, juste ad tdewreḍ kan i uviraj dinna, yettwastenya s yisem directeur-nni, donc ulac deg-s lhedra, ur nezmir ad d-nini awal sennig wayakini, belli quand même, c'est un registre de commerce légal. D acu, c'est vrai, aṭas les détails i d-yettilin akkagi, acuɣef ur tella la signature akini, neɣ tin n Nassim Ben Abderrahman, acuɣef akka, acuɣef akka, tidak-nni, nekni ur nkeččem ara deg-sent, nwala, il y a un registre de commerce modifié s yisem la direction akini, donc d waya kan i nezmer ad t-id-nini. Tura leḥwayeǧ nniḍen, ma yella-d kra n way gar-asen, ad ruḥen ɣer ccreɛ, ad ṣeḥḥen amek ara yeddu, amek ara d-yeḍru ar zdat, ur neẓri ara. Nekni nettabaɛ lexbarat amek i d-llan. Tama n Yazid Yarican, qqaren nekni d lḥeqq-nneɣ, on doit récupérer, d acu ur bɣan ara une confrontation, ur bɣan ara am tama am tayeḍ, qqaren nekni nesrespecti la justice, donc a rrbeḥ a tafat akken qqaren, ma yella ttrespektin la justice, kul yiwen ad yeddu deg ubrid lɛali, mebla ma yella-d, ma llan-d iɣeblan. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini di lmezwir. Donc c'est la conférence de presse akkenni ara d-yilin ass n letnayen, takini c'est un fait. Donc ad d-yili, Yazid Yarican yewweḍ-d ass-akini ɣer Lezzayer, mbeɛd mi t-ṭṭfen lecɣal, llan kra qqaren diɣenni, même netta yenna-t-id, yettdawi dinna di Fransa, ifuk adawi-ines, les contrôles d wayen nniḍen, mebla ma yekcem le détail, c'est la vie privée. Donc ifuk-d, tura yekcem-d bac ad yebdu leqdic-ines di la JSK, ma yella akken tt-iwala ara tɛeddi. Tura dakini, mačči d nekni, mačči d ccɣel-nneɣ. Di tama-s, la direction n la JSK n Crif Mellal tettkemmil leqdic-ines, atna ad xedmen un stage bloqué di Tigejda, ffɣent-d ttṣawar, imyuraren tturaren akken iwata, dinna xeddmen leqdic-nsen akken iwata. D acu kan diɣenni, donc en plus, donc la conférence de presse akini d leqdic akkin la JSK, azekka amek ara d-yili ukeččum ɣer uxxam, dinna ara d-mlilent les deux directions, amek ara d-yeḍru wayakini. Nettmenni kan tilufa ad ɛeddint di talwit gar snat trebbuyaɛ akini, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. D acu nniḍen i fi nezmer ad d-nini, ara d-nawi, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ ɣef wawal i d-yenna, i d-yewwi ladɣa Ɛibud Milud ass-akini di Tigejda. Xedmen-d une sorte de live anda nnan-ak c'est un point de presse, xas yeɛni ur nwala ara les microphones, winat n la presse, balak llan wid yeddan ar dinna ur d-banen ara, surtout la presse écrite, nwala kan le micro n la JSK, mais l'essentiel ad d-yaweḍ tura la vidéo-nni, le live-nni ad yaweḍ i kul mkan anda ad slen, bien sûr, Mass Ɛibud Mulud yewwi-d au moins ɣef rebɛa yeḥricen. Nniɣ-as ad wen-id-nesɛeddi kra di ṣṣut i d-yewwi Mass Ɛibud Milud, iḥricen akini, ad sen-id-nsel yiwen yiwen. Tamezwarut yewwi-d ɣef les actionnaires, les actionnaires akini yebɣan ad d-uɣalen, acḥal ayakini ur d-banen ara ɛla ḥsab-is. Donc yewwi-d awal ɣef wayakini, ad s-id-nsel i Mass Ɛibud Milud d acu i d-yenna di le live akini, point de presse i d-yellan di Tigejda, yewwi-d lehdur, slewt-asen-id, il vaut mieux ad sen-id-teslem d kunwi, d kunwi ara yejjujin d acu i d-yenna Mass Ɛibud Milud, d acu i d-yewwi ɣef les actionnaires. On parle beaucoup de la SSPA. Qu'est-ce que c'est que la SSPA ? Encore une fois, je l'ai dit à maintes reprises et je le répète aujourd'hui. La SSPA, elle est composée d'actionnaires. Les actionnaires, il y en a quatre au niveau du club. Le reste a disparu des radars de la JSK. Je dis bien disparu des radars de la JSK. C'est-à-dire, ils veulent revenir pour gérer les affaires de la JSK. Voilà, d wakini i d aḥric i d-yewwi, umbeɛd yedéveloppi bien plus que ça, tzemrem ad terzum umbeɛd la page officielle n la JSK, anda ad teslem en détail d acu d-yewwi ɣef les actionnaires akini, yehder-d ɣef les bilans d wayen nniḍen. Dɣa ad nsel d acu d-yewwi ɣef les bilans Ɛibud Milud dima, d acu i d-yenna nniḍen, slewt-as-id. En tout cas, moi, personnellement, en tant qu'ancien joueur et enfant du club, et pour l'amour que je porte pour ce club, je demande à ce qu'il y ait tous les bilans, de 2010 jusqu'à 2021, y compris ceux de l'actuelle direction. Parce que les bilans de 2010 à aujourd'hui fait peur à ces gens-là. Voilà d acu i d-yenna, nniɣ-awen, donc, ɣef les bilans, yenna-d belli tarbaɛt akini n Yazid Yarican d wiyaḍ akkit, llan kra deg-sen, llan, bien sûr, avec l'ancienne direction n Muḥend Crif Ḥanaci, asmi d-tettwakray la société, ttikin, c'est des actionnaires. Donc, yewwi-d ɣef wayakini, tura ad nsel d acu i d-yenna diɣenni Ɛibud Milud, slewt-as-id. Et nous, en tant qu'enfants du club, amoureux du club, donc j'en appelle, s'il vous plaît, j'en appelle aux membres de la société civile. Quand je dis société civile, c'est-à-dire j'appelle tous les gens intègres de haut niveau, je dis bien de haut niveau. Magistrat, professeur, médecine, professeur en géologie, en tant qu'avocat, patron d'entreprise et tout, de venir. Et à cette commission composée de gens, j'allais dire, de personnalités de la société civile de la wilaya Tizi Ouzou, de créer une autre commission composée essentiellement de commissaires aux comptes, de comptables et tout ça, pour prendre en charge ces bilans de 2010 à aujourd'hui, de les éplucher convenablement, éplucher tous les dossiers. Ça ne veut pas dire qu'en faisant ce travail, c'est pour mettre des gens dans l'embarras. Non, c'est pour que les supporters sachent que ces gens-là qui sont passés n'ont plus le droit de revenir pour prendre les rênes du club. Voilà, teddu tebrez ɣer Ɛibud Milud, yenna-yak ur ilaq ara ad d-uɣalen wigi i iɛeddan uqbel, netta ɣur-s ur ilaq ara ad d-uɣalen. Yewwi-d diɣen awal aneggaru ɣef la société, la SSPA akkit, amek yettwali tilufa, surtout les dettes d wayen nniḍen. Aṭas n wawal i d-ihḍer ɣef wayakini, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ɛibud Milud. Cette histoire, par exemple, de 94 milliards de dettes, il va falloir répondre à cette question. Maintenant, il y a un bilan 2013 dont je dispose moi-même, il est chez moi. Faute de ne pas ramener ce bilan-là que j'ai mis dans un endroit secret, je n'ai ramené que la feuille où figurent ces 94 milliards. Les 94 milliards de dettes, à partir du moment où il y a